Sì, buonasera signori, buonasera a tutti, grazie di essere qui, qui ci troviamo in teatro, Teatro Leanza di San Pietro Clarenza, Sebi, di Salvo, vogliamo ringraziare innanzitutto la nostra giuria, Alida, Giovannello Urso, Todi Scalia, Concetta Lazzaro, Maurizio Macca, tanti tanti siete a cantare stasera. Vogliamo ringraziare gli sponsor, Panificio Sacro Cuore, via Milano 58, di Katia e Gino, gli applausi non si pagano, grazie, Teatro Strabile di Gravina, Associazione Culturale, Grazie per l'applauso, grazie, Revolution, abbigliamento donna via Ettennea, no via Scalilla 2, Masca Lucia, Trattoria Sicilia, via Ettennea 491, e poi abbiamo quelli simpatici, quelli di Alfredo Lombardo che sono Croce Blu e la Cattolica, non fare questa faccia, prima ti senti male e poi sterami i paletti. Tu lo sai, io sulla mia destra ho concetto che mi guarda e mi fa le corna. Comunque, iniziamo con la gara, la gara dei piccoli. La prima è Jennifer La Rocca. Jennifer La Rocca, dov'è? Vieni qua, non ti spaventare. Anch'io sto tremando, guarda. Ma no, vero? Jennifer. Maggiurie, che simpatica. Questo, guarda, il titolo te lo faccio dire a te. Tieni. Il titolo qual è? My heart will go home. Ma tu sei vecchio Norrisio? Sì. 14. 14 anni. Sì. Ma vecchio, tu scusa, 14 anni, quando eri? Succede 65-70. Complimento, certo che facciamo complimenti. Un applauso a Jennifer. Il titolo qual è chiaro. Grazie a tutti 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 Tutto Grazie a tutti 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 Un applauso a tutti Grazie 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 a tutti bravo toglila a quelli grandi e la dai ai piccoli per me va bene lo possiamo fare perfetto mi sa che a te sta stirata a pallonare da panza quindi li puoi premiare tutte e quattro bravissimi complimenti certo una si aspetta a bambini io mi visti caro allora senti primo classificato primo classificato dimmi il tuo nome Giorgia Vittorio per te bravi oh ce n'è un altro primo classificato primo classificato a chi lo diamo? truffatore come truffatore? truffatore questo è per te come ti chiami? truffatore ce n'è un altro primo posto ce sono altri due primo posto un applauso truffatore bravi sono tutti bravi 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 veramente ora iniziamo ora possiamo iniziare direi ragazzi accomodatevi grazie scusate scusate ragazzi tornate un attimo indietro ragazze il bello della diretta non è finita qui Jennifer Leocata tieni Jennifer La Rocca c'è anche l'attestato Marisol non c'è Luciana questa la prendi tu perché ti sei iscritta adesso però però sta a me modificarlo ok un applauso ancora grazie allora allora grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Allora iniziamo con il primo, Alfio Viola canta Anima Mia, un applauso. Mazzini, è qui? Eh, non scherzo? Vabbè, com'è che fa Ezio Greggio con quel... Dopo questa, prima, dopo questa, basta, ce ne stiamo andando. Arrivederci a tutti, arrivederci. Alfio, ci fai ascoltare? Anima Mia. Ora però, Alfio, visto che hai fatto questa improvvisazione, ora ti dico che suona canti come a cantono i congelieri di campagna, mi sa che stasera è scippicoppa. Ecco, vieni qua, vieni qua, Alfio. Un applauso, Alfio. Buonasera a tutti, innanzitutto vorrei ringraziare Alessandro, poi ringrazio la giuria e a tutti quanti. Questa canzone ve la dedico a voi e soprattutto a te che mi ha portato qua. Questa canzone ve la dedica a voi e soprattutto a te che mi ha portato qua. di nudi per la strada mi ride come un'ombra e mi seguì ho il viso in alto di chi il mondo sfida e tiene ai piedi un uomo lunghi il cuore aveva un volo divatiati un corpo di che ha detto troppi sì e gli occhi e la paura del domani come un ragazzo me ne innamorai la notte le dormiva sul mio petto prendi il suo respiro su di me poi mirare i dati dentro il letto e andore il suo sapore con me anima mia torna a casa tua ti aspetterò dove studiare queste mura anima mia torna a casa tua ci andore il letto come l'hai lasciato tu avrei soltanto voglia di sapere non giocarti non giocarti che fine affatto è chi sta con lei non pensarti e spenda l'ora e freddo nella notte e spettando l'ore freddo nella notte e ai sol di i suoi capelli oppure no anima mia torna a casa tua ti aspetterò dove studiare queste mura anima mia torna a casa tua ti aspetterò dove studiare queste mura ti aspetterò dove studiare queste mura ti aspetterò dove studiare queste mura continuiamo con la gara allora gentilmente qui c'è una lista ha cantato Alfio il prossimo è Agatino Muscolini c'è la lista voi vi trovate non vi fate chiamare perché siete tanti l'attesa sarà tantissima Agatino Muscolini Agatino prendi il microfono canta amore guardami un applauso ad Agatino buonasera a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti per dirti che ti amavo, dimmi che mi aspettavi e che piangevi solo per me. Amore guardami, ti prego guardami, i miei occhi piangono ancora. Amore guardami, ti prego guardami, il mio cuore batte solo per te. Io morirò, io morirò, dicendo ancora che amo te. Ascolta amore, ti amo ancora e non ciò sta più senza te. Amore guardami, ti prego guardami, i miei occhi piangono ancora. Amore guardami, ti prego guardami, il mio cuore batte solo per te. Ti prego amore, è tanto tempo che ti aspetto, sai, io ti voglio bene, tanto bene. Ogni giorno della mia vita, ti sento che sei da me. Ti prego amore, torna, torna da me. Grazie. No. Amore guardami, ti prego guardami I miei occhi piangono, grazie Bravissimo Agatino, proseguiamo con Alessandro Viglianisi Ci fa ascoltare il tempo di morire, un applauso ad Alessandro Motocicletta, 10 HP, tutta cromata E tu a 16 sì, mi costa una vita Per niente la dare Ma ho il cuore malato E so che guarire Non dire no Non dire no Non dire no Non so che ami un altro Ma che ci posso fare Io sono un disperato Perché ti voglio amare Perché ti voglio amare Perché ti voglio amare Perché ti voglio amare Stano adesso Sì Mi basta il tempo di morire Tra le tue braccia così Domani puoi dimenticare Ma adesso, adesso dimmi di sì Non dire no Non dire no Non dire no Non dire no Prendi tutto quello che ho Mi basta il tempo di morire Tra le tue braccia così Domani puoi dimenticare Ma adesso, adesso dimmi di sì Domani puoi dimenticare Ma adesso, adesso dimmi di sì Domani puoi dimenticare Ma adesso, adesso dimmi di sì Che grinta, che grinta Grazie Bravissimo Alessandro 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 Amalia Amalia Mauggeri Un applauso ad Amalia Buonasera Amalia Microfono, grazie C'è? Microfono c'è? C'è? Buonasera Buonasera Amalia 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 ci fa ascoltare insieme di Mina Un applauso ad Amalia Io non ti conosco Io non so chi sei So che hai cancellato Con un gesto i sogni miei Sono nata ieri Nei pensieri tuoi Eppure adesso siamo insieme Non ti chiedo sai Quanto resterai Dura un giorno la mia vita Io saprò che l'ho vissuta Anche solo un giorno Ma la blu fermata insieme a te A te A te A te Io mai sei mio tu Amore io insieme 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 Lai Lai Io ti amo E ti amerò Finché lo vuoi Anche sempre Se tu lo vorrai Insieme Insieme Io non ti conosco, io non so chi sei So che hai cancellato con un gesto i sogni miei Sono nata ieri nei pensieri tuoi Eppure adesso siamo insieme Non ti chiedo sai quanto resterai Dura un giorno la mia vita Io saprò che l'ho vissuta Anche solo un giorno Ma l'avrò fermata insieme a te A te, a te, a te Che ormai sei il mio cuore Amore io insieme Insieme Bravissima Amalia Che voce Ancora un applauso da Amalia, grazie Andiamo avanti con Andrea Lombardo Andrea Lombardo ci farà emozionare Giuria A meno a me Canta a mano a mano Di Riccardo Cocciante No no ora mi metto lì davanti Me la voglio godere questa canzone Ancora un applauso da Amalia Ti accorgi che il vento Ti soffia sul viso E ti ruba un sorriso La buona stagione Che sta per finire Ti soffia sul cuore E ti ruba un amore E a mano a mano Si scioglie nel pianto Quel dolce ricordo Sbiadito dal tempo E quando vivevi Con me Una stanza Non c'era non so più Ma tanta speranza E E a mano a mano Mi perdo E ti perdo E quello Che è stato ci Sembra Più assurdo Di quando La notte E' sempre più vera E non come adesso Né sabato sera Ma dammi la mano E torna vicino Può nascere un flore Nel nostro giardino Che il vento crudele Ti aveva rubato Che torna a fedele L'amore è tornato Da te L'amore è tornato Da te E a mano a mano E a mano a mano Vedrà Che nel tempo Mi sembra Su un viso Lo stesso sorriso Che il vento Che viene Ti aveva rubato Che torna a fedele L'amore è tornato Da te Grazie Bravissimo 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 Ma è finita? Sì Bravissimo Andiamo avanti con Andrea Ronzi Valle Comunque non era finita Vero? Andrea Ci farà ascoltare Dove si va Dei nomadi Un applauso ad Andrea Sera Dove vuoi tu? Sai Scriverti una lettera Non è una cosa facile Sai Mi sento così fragile Le bombe non ti ascoltano Ma Questa guerra Non mi cambierà Mai Dove si va Come si fa A stringere la vita Intanto fuori Che soffia la notte Dove si va Come si fa Se vivere da queste parti Come dire Ascolte Sai Il tempo è scivolato Ma non è stato Tutto inutile Io Saprò vederti crescere E' una promessa che non mancherò E poi Ancora un altro giorno Nascerà Per noi Per noi Noi Dove si va Dove si va Come si fa Se vivere da queste parti È come dire Le assorte E non riesco più a sorprendermi E la pazia che danza intorno a me E penso che dovrei difendermi Ma è più difficile combattere Se pianto ad una madre No Non può salvare la notte La notte Dove si va Come si fa A stringere la vita Intanto fuori Che soffia la notte Dove si va Come si fa A vivere da queste parti È come dire le assorte Sai Scrivere una lettera Non è mai stato facile Grazie Un applauso Un applauso a Andrea Bravissimo Anna Messina Anna Messina Mi dicevi poco fa Io Un microfono Non ci voglio più parare E io Ti proposto La faccio parare Io qua Ho segnato L'universo Per me Di Angelica Qua canta Sta canzone Angelica Qualcuno Mi sa rispondere Ok Vediamo se è questa Fa partire Un applauso Ad Anna Messina Vai vai Grazie Milioni di stelle In città Diamanti Diamanti Un applauso in città Un applauso in città E la gente E la gente Si calmerà E tu non fossi qua Se tu non fossi qua Metti la mano Sopra il mio cuore Si calmerà Dimmi che amore avrà E che non finirà E che non finirà E che non finirà Ci sono milioni di stelle In città Centomila lantenne C'è tutta La luce che c'è Ma sei tu L'universo Per me Ma se un pensiero Una mattina Mi sveglierà E tu non fossi qua Se tu non fossi qua Metti la mano Sopra il mio cuore Si calmerà Dimmi che amore avrà E che non finirà Ma sei tu L'universo Per me Bravissima Anna Grazie Brava Lo facciamo un applauso Alla nostra giuria Totis Calia Alida Francipane Concetta Lazzaro Maurizio Macca E Giovane L'Urso Un applauso Grazie Ma so vai Sì Adi avanti con Anna Sciuto Detta simpatia Eccola qua Anna ci fa ascoltare Se bruciasse la città Il cuore mio Non dorme mai Sa che di un'altra Adesso sei Tuo madre va Dicendo che A maggior una donna Sfoserai Ma sei in fondo Al cuore C'è una ragazza Sono io Ma chi l'ha detto Ma perché Non devo più pensare a te Nessuno sa Chi sono io Ma il primo bacio È stato mio Impazzisco senza te E ogni notte Ti rivedo accanto a me Se bruciasse la città Da te Da te Da te Io correrei Anche il fuoco Vincerei Per rivedere te Se bruciasse la città Lo so Lo so Tu cercheresti Per me Anche dopo il nostro addio L'amore sono Io Per te E il cuore Il cuore mio Non dorme mai Sa che di un'altra Adesso sei Nessuno sa Versa città C'è ancora una donna Insieme a te Ma se in fondo Ma se in fondo al cuore tuo C'è una ragazza Sono io Ma il primo bacio è entrato Di periferia Ti ha visto tante volte E mio Nessuno sa dove la mia Dove la mia felicità Impazzisco senza te E ogni notte Ti rivedo accanto a me Se bruciasse la città Da te Da te Da te Io correrei Anche il fuoco Lucerei Per rivederti Se bruciasse la città Lo so Lo so Tu cercheresti Per me Anche dopo il nostro addio L'amore sono Io Per te Per te Anna Bravissima Grazie Sono qua sotto Dove? Camera Ciao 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 Lo chiamiamo il prossimo Lo chiami tu Bernardo Munizzi Un applauso Anna Grazie Bernardo Munizzi Canticchiamo Imagine di Jolennon Senti Un applauso a Bernardo Grazie Imagine that No heaven Is it the year you try No heaven Nor get rid of the size Our bones on the sky Nah No heaven Give me love you try Grazie a tutti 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 regina di cuori un applauso a Demis, grazie sei donna pericolosa ti fondi e mi confondi mi cerchi e poi ti perdi via così io non so l'amore, guerra o pace o collaborazione grande partecipazione regina di cuori tre mille colori sei tu la più bella e nella notte la mia stella regina di cuori ti vesto di fiori ti giuro l'amore ma non è eterna fedeltà mami, non mami, ma mami o forse sì o no o mami succede succede un film di mondo perché l'amore perché l'amore amare è un mare meravigliosa e mentale e il cuore ha una gradoce in gola mi lascia e poi ti lascia andare per poi ritornare regina di cuore regina di cuori fra i mille dolori sei sempre più bella e nella notte la mia stella regina dei fiori stratega d'amore ti muovi fellina con la certezza del tuo sesso mami, non mami, ma mami dici che mami non sai se mi ami mami, non mami, ma mami dici che mami non sai se mi ami regina di cuori mi mandi di cuori così rosa genera rosa e una spina genera spina e vivo tra mille tentazioni e pensieri e peccaminosi perché ogni storia e una farfalla in fasce che si trasforma ci trasforma altrimenti non cresce e si trasforma si trasforma regina di cuori dai gioi e dolori brida pure io se non sto bene con me stesso voleno d'amore regina del mio cuore la tua strategia è solo il ponte frado e sessi mami, non mami, ma mami dici che mami non sai se mi ami mami, non mami, ma mami dici che mami non sai se mi ami regina di cuori mi mandi di cuori così posso entrare? magari miscando hai sentito? un applauso a Davis bravissimo andiamo avanti con Franco Giambirtone che grinta Franco buonasera Franco tu ci fai ascoltare quando si fa sera sì ok un applauso a Franco grazie ma quando si fa sera siamo ancora qui noi due noi due noi soli è il mare siamo solo noi due a due passi dal mare quando è finita una lunga giornata e ci incontriamo più felici che mai che mai che mai perché non ci vediamo per tutto il giorno ma quando si basterà tu sei qui con me abbracciata con me sulla calda zappia stessa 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 siamo solo noi due a due passi dal mare mentre la luna sta sorgendo per noi e noi ci amiamo più felici che mai, che mai, che mai, e sentiamo che vale la pena di star lontani, se quando si passerà, siamo ancora qui, noi due, noi tuoli, e il mare, noi due soli, grazie, bravissimo Franco, 661-194 del Digitale Terrestre, si ma tu picchi manzuttare, io lo so tu cosa vuoi, manzuttare più forza, ma Giovanna Lucini dov'è? Eccola qua, con il cipotto da sotto, si scusami Giovanna, Giovanna un'estadienno? C'è Franco prima, chi te l'ha detto di salire prima? Franco Viola, errori che si fanno, non l'ho visto, perché Giovanna è scritto tanto, invece io ce l'ho qua, Giovanna è scritto enorme, buonasera, buonasera a tutti, da me no, Franco Viola cosa ci fa ascoltare? Un classico, Russulella, Russulella, un applauso a Franco Viola, grazie. Russulella, Russulella, attiendenu moda, studis piacera, Russulella, allenando town, non ci vėggevo, Russole, Russole, ti voglio tanto bene sto svinger Ma se tu non hai una casa qualche sera Io sono un grande amore avvien da te Ti faccio una carezza a sta pacello Io levo sti felice, Russole Un sacco del mio occhi casurato E non ho chi ve la punta da me Io sono conosciuto in tuo quartiere E poi le cani sono ridere me Ma se tu non hai una casa qualche sera Io sono un grande amore attendo a te Ti faccio una carezza a sta pacello Io levo sti felice, Russole, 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 Russole Attendo in un modo da studi e spiacerà Grazie Grazie Bravissimo Franco Grazie Grintoso anche tu Giovanna Luccini Si sente? Eccola che arriva Grazie Franco Giovanna Luccini ci fa ascoltare la più bella Di Anna Tatangelo Un applauso a Giovanna Luccini Si? Si? La più bella La più bella Se nel tuo viso stanco io leggo ancora l'ingenuità Quella lingua mi fa capire che il tempo ormai non si ferma qua I capelli d'argento e oro che il mare non ha bagnato mai Quanta vita che passa dentro quegli occhi tuoi Io come un aquilone che il vento freddo ha portato via Dentro nuvole di persone che hanno cambiato la vita mia Vivi dentro quel batticuore che non ti lascia dormire più Quattro gocce per compagnia da buttare giù Mamma tu per me sei la più bella Sei più bella di una stella Sei solo tu che dai calore e tanto amore Regalandomi il tuo sole Per far luce nel mio cuore Perché sei tu che fai più bella la mia vita Mezza ancora sconosciuta Come vorrei sempre più averti qui Vicino a me Solo per me Mi sveglio la mattina Per colazione Mi prendo te Anche quando sono lontano Con la tua mano accarezza a me La tua forza mi dà certezze in ogni momento sempre di più Anche quando tra la mia gente non ci sei tu Mamma tu per me sei la più bella Sei più bella di una stella Sei solo tu che dai calore e tanto amore Regalandomi il tuo sole Per far luce nel mio cuore Perché sei tu che fai più bella la mia vita Mezza ancora sconosciuta Come vorrei sempre più averti qui Vicino a me Perché sei tu che nella febbre e nel dolore Mi regali solo amore Più di te chi mi può amare Come vorrei che Dio ti desse tanta vita Perché tu non hai peccato Sei l'infinito per me E quando dico mamma Le mie labbra si baciano per te Grazie Bravissima Giovanna Grazie Grazie a tutti.